Мыр ӏейуэ зэпкърысэсыхьрэ уей мыр хэӏуэнтӏэжын хуей мыдейхэм. Мыдей зы, мыдей тӏу. Ара, тэмэм. Мацэ! Happy birthday! Абы жиӏэр сыт? Сэ сщыгъупщэжыга зи гугъу пщӏыр? Сэрат ар сщӏэжын хуейр, сэ сощӏэж. Еплъыт! Уэ, Сэ уэ сыту? тыгъэ пхуэсщӏым еплъыт! Илъэсыщӏэ тыгъэ ара? Хьэуэ, ӏей, мыр дахэщ. Ауэ, согушыӏэ, Щхъуэкӏэплъыкӏыу. сыгушыӏэура, сыгушыӏэура дахэ дыдэм уей. Уи нэ зытеппӏэнуӏэ? Зеспӏэнщ ухуеймэ. Сыт итыр ауэдизу? Мэ? Абы илъым хуэдэ уэ зей, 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 зей Хъуну, плъэгъуа. зытесх. Тӏэ къызытех еплъыт. Мыбы къыкъуэщ цӏыкӏум еплъыт. Е, мыр, мыр, мыр сыт зиӏысыр? Мыр сыт зи псэущхьэр? Мы псом нэхъ сызэплъари зэрытхьэмбылыфэра мыр мис мыбы. Мыр, Тӏэ, ей, араӏэ мыр дахэр жэщкӏэ мис езыр. муэду схэлъыну ара? Хэлъ, хэлъ. Ара Упсэу, щӏыхуэсщӏыхуа. упсэу, уей, уей дахэ Ей, сэ дыдэ. иджыри торт пхуэзгъэжьащ, ӏэфӏ-ӏейуэ, мис а пфӏэфӏ щхьэ хуэдэ. Псэуарэт уэ. Нобэ Мыри сыпхуэпщэфӏащ. ди ещанэу тортыр тшхын. Тӏэ, зо. Ей, Сыт? модэ пщэфӏамкӏэ унакӏуэм Нтӏэ, плъагъун. нтӏэ. Сызэноупщӏыну сызыхуей сщогъупщэж. Илъэс дапщэ узэрыхъур, ӏей? ӏэджэрэ бжесӏащ мыри. Щэщӏ бжесаӏэ. Ей, щэщӏ! Нэгъаби щэщӏ, абы ищпэгъэми щэщӏ, абы ищпэгъэжми, ищпэгъэжми, ищпэгъэжми щэщӏ. Ар дауэ, ӏей? Ей! Сытым дей щэщӏура? Ей! Сэ нтӏэ зы илъэсым зы жысӏэу, зы мазэм нэгъуэщӏ жысӏэу, мыдрей илъэсым аргуэру нэгъуэщӏ жысӏэу дунейм сытеткъым. Сэ зэ жысӏамэ, илъэс щэщӏ. Къыбгурыӏуа? Адыгэ цӏыхухъур жиӏам текӏкъым жаӏэу зэхэпхаӏэ. Щэщӏ. Накӏуэ-тӏэ. Нтӏэ сэри пщыкӏуий сызэрыхъур. Хъуну, накӏуэ, тортыр дгъэшх пщыкӏуийрэ щэщӏрэ.